Прывітанне, гэта падкаст зроблены ў Польшчы, і сёння ў Польшчы галоўнае нацыянальнае свята дзень незалежнасці. І з гэтай нагоды мы вырашылі схадзіць на марш непадлеглосці, які адбываецца ў цэнтры Варшавы, каб спытаць звычайных поляк і палякаў пра іх стаўленне да мігрантаў агулам, да беларусаў, украінцаў, а таксама да прапанаваных зменаў у законе аб грамадзянстве. І з вамі сёння Кірыл, Дзяніс і Максім, які зараз нас здымае. Чорная пятніца ў школе польскі на так. Увесь лістапад зніжка 25% на першы месяц вучобы. Промакод зроблена. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Jakie jest twoje nastawienie wobec obcokrajowców? Wow, nie ma opcji. Nastawienie wobec obcokrajowców. Neutralne, nie są mi, że tak powiem, są zwykłymi ludźmi i żyją wśród nas. To jesteśmy tacy sami. Okej, a twoje? Jak się potrafią zachować, to tak. Okej, a odnośnie terminu, który jest potrzebny do przeżycia tutaj w Polsce dla zdobycia obywatelstwa? Kiedyś to było 8 lat, teraz 15. Co o tym sądzicie? Trochę długo. Trochę długo. No, ja w sumie teraz gadając z kolegą, no to trochę na to czeka z Białorusi i ten. No, więc jeszcze nie wiem, trochę długo, no ja na szczęście mam obywatelstwo, więc... A tak teraz trochę doprecyzuję, nastawienie wobec Białorusinów i Ukraińców jest jakieś inne, czy takie same? W sensie obojętnie, czy pomiędzy nimi, czy... Nie. Twoje do Białorusinów lub Ukraińców. Czy jest takie jak do wszystkich, czy jakby do wszystkich obcokrajowców, czy trochę się różni? Że są bardziej mile widziani, o to chodzi. Czy mile widziani? Nie wiem, nie, tak samo chyba. Wydaje mi się, że też tak samo, aczkolwiek wśród swoich znajomych widzę większy dystans do osób z Białorusi. Ale generalnie ja osobiście tak samo. Okej, a czym to jest spowodowane? Wydaje mi się, że ta prorosyjska narracja, która idzie z Białorusi i tak dalej, to, że w jakiś sposób są pewnie w jakiś sposób niezależni od nich, zalewni, przepraszam, myślę, że to po prostu ta niechęć to wszystko powoduje. Jakie jest Pani nastawienie wobec obcokrajowców? Obcokrajowców, proszę pana, jeżeli ktoś przyjedzie do Polski, chce pracować, chce wartości polskie kultywować, pielęgnować, bardzo proszę. Ponieważ moja rodzina krwawiła przez lata. Dziadek walczył o wolność Polski, wujowie ginęli, tata w obozie, mama w obozie. W związku z tym mam prawo do oceny innych ludzi. Tyle. A czy jakieś narodowości są dla Pani gorsze, lepsze, jeżeli chodzi o... Nie wartościuję. Narodowości nie wartościuję, natomiast wartościuję zachowania. Zachowania ludzi. Pozytywne. Cieszymy się bardzo, że mamy taką różnorodność w Polsce i jest pozytywne ostatecznie. Okej, może doprecyzuję, może to na coś wpłynie. Nastawienie wobec Białorusinów lub Ukraińców jest jakieś inne, czy takie same? Takie same, zdecydowanie takie same, także wszystkich chcemy widzieć, wszystkich chcemy jakby przyjmować z uśmiechem. Dziękuję bardzo. Jaka jest Pana opinia? Moja, no jakby to sama, no. Wie pan, wydaje mi się, że jest miejsce, jeżeli przybysz szanuje tu prawa, obyczaje aktualne, które obowiązują tak na danym terenie, to jak najbardziej powinny być mile przyjmowane i w miarę tam przyzwoicie, tak? Jeżeli jest, nie wiem, bo państwo, pan mówi, z Białorusi, tak? Jeżeli, nie wiem, no, w naszym odczuciu, w moim odczuciu to jest, jednak tam nie ma demokracji, tak? Prawa demokratyczne są łamane, w związku z tym również powinny być jakieś udzielane tutaj jakaś pomoc specjalna dotycząca osób, które gdzieś tam uciekają politycznie, tak? Z Białorusi chociażby, tak? Ale nie mamy jakiegoś nastawienia negatywnego co do obcokrajowców, tak? No chyba, że łamią prawo, to jest co innego. Trzeba wyciągać wnioski z naszej historii. My również byliśmy w różnych sytuacjach i mieliśmy pomoc, więc teraz powinniśmy pomagać innym. Jeśli pobyt jest legalny, podparty wizą czy czymkolwiek takim, jest to na przykład wiza studencka czy pracownicza, jak najbardziej nie ma z tym żadnego problemu, bo muszą być jakieś podstawy, żeby taką wizę uzyskać, tak? Ale z kolei imigrantów, którzy dotarli do tego kraju w sposób nielegalny i działają negatywnie na rzecz naszej społeczności, absolutnie nie popieram i uważam, że powiedzmy obrona naszej granicy powinna być bardziej
skoncentrowana na chronieniu Polek i Polaków przed takimi rzeczami właśnie. A nastawienie wobec Białorusinów lub Ukraińców? To też jest względne pojęcie i zależy odnośnie typu takiej osoby, bo znam Ukraińców, którzy pracują, są wobec Polaków dobrzy, a no spotykamy się też z sytuacjami, gdzie Ukraińcy no biją Polaków, czy w imię powiedzmy jakichś swoich wartości typu banderyzm czy UPA, czego totalnie już tutaj w Polsce uważam nie powinniśmy tolerować, patrząc na punkt historyczny. I takie coś powinno być powiedzmy bardziej karane w sądach, czy powinni po prostu być tacy Ukraińcy czy Białorusini aresztowani. Tak jest moje zdanie, ale dla pracujących, uczciwych Ukraińców nie mam żadnego problemu. Ja mam w sumie dość podobne zdanie. Uważam, że do momentu, w którym te osoby, w sensie teraz ogólnie osoby z zagranicy okazują, że tak powiem, szacunek do narodu, nie robią jakichś problemów, zamieszek i tak dalej i są tutaj w sposób legalny, jeśli dostali do tego kraju, jak najbardziej okej. A tak samo do samych Ukraińców i Białorusinów nie mam ogólnego takiego problemu, jeżeli chodzi o to, że narodowość, tylko chodzi o to, że jest taka część po prostu tej narodowości, która potrafi normalnie jakby wiadomo pracować tutaj, zachowywać się uczciwie, z szacunkiem oraz kulturą, ale jest niestety też taka część, która po prostu tego szacunku takiego nie okazuje, tej takiej podstawy. Na przykład, a jak był taki dość popularna sprawa, na przykład tego koncertu, już nie pamiętam kogo, w Warszawie i te osoby występowały z flagami banderowskimi, no to nie jest dość takie, no w porządku, szczególnie w naszym stosunku, jeżeli chodzi o Polaków, że no jednak to były takie tragedie, które dość mocno nas dotknęły, a oni jako narodowość, tak powiem, trochę paradują z tym, nie? Wobec imigrantów? No ja nie mam z nimi problemu, ale też żeby pracowali i żeby się asymilowali i przykładali do społeczeństwa, to wiadomo, jak nie pracują, no to nie zgadzam się z tym. To samo, takie samo. Takie same. Tak, takie A samo. nastawienie wobec Białorusinów lub Ukraińców jest jakieś inne, czy takie same? Nie, takie samo. Wobec wszystkich, ja uważam, że wszyscy ludzie są równi. I teraz jeszcze ostatnie pytanie. Teraz chcą zwiększyć ten okres potrzebny dla obywatelstwa do 15 lat. Wcześniej to było około 8 lat. Co o tym sądzicie? O tym nie słyszałem, więc nie wiem zbytnio co o tym powiedzieć, ale no ja mieszkałem we Włoszech, tam jest okres też właśnie jakieś 10 lat. Myślę, że to jest trochę mimo wszystko za dużo. Myślę, że to 15 lat to nie jest najlepszy pomysł. Obcokrajowcy, ci, którzy przyjeżdżają do nas tutaj legalnie, to są jak najbardziej mile widziani, ale nie tacy, którzy są przestępcami, którzy są jakimiś fanatykami religijnymi, religii islamskiej. No to niestety, takich nie powinniśmy tutaj wpuszczać do naszego kraju. Dziękuję. A nastawienie wobec Białorusinów, czy jest to jakieś inne? Nie no, Białorusini to są nasi bracia, no. Nastawienie wobec obcokrajowców. Nie mam żadnych problemu. Ja raczej pozytywnie. I to dotyczy każdej narodowości. Białorusini, Ukraińcy. Do Rosjan mam negatywne, ale do innych to nie. Jakie jest Państwa nastawienie wobec obcokrajowców? No proszę pana, to zależy do których. Białorusini. Fajnie. Do żadnych obcokrajowców nie jesteśmy negatywnie nastawieni. Jesteśmy negatywnie nastawieni do tych, którzy przekraczają nasze płoty, walą, biją. Mój mąż też kiedyś jeździł za granicę, musiał mieć wizę i nie było możliwości. Gdyby go gdzieś tam zabili na granicy, ja bym do dzisiaj nie miała pretensji do państwa, bo szedł nielegalnie. No tylko to, a ludzie wszyscy są równi i kochamy wszystkie rasy. Jak słodko, czyli wszystko jest okej, dopóki to jest legalnie. Tak. O tym tak powinno być. No proszę pana, ta granica z Białorusią to jest koszmar. My powinniśmy, proszę pana, radykalnie. Granica jest broniona i jest chyba tak ustawowo, że się strzela, jak ktoś nielegalnie przekracza granicę. Ja nie mówię, żeby strzelać, ale dla przykładu bym chyba nie pożałował, bo chłopaka zabili. Także radykalnie. Jeżeli chodzi o obronę granicy, radykalnie. Pozwalamy ubliżać ludziom, którzy pracują na granicy. Teraz ta pani, nie wiem jak się nazywa, ubliżona przez jakiegoś aktorzynę. No na to pozwalamy, nie wiem dlaczego. Nie możemy tego pojąć, ale proszę nie mówić, że jesteśmy jacyś, nie podobają się nam te rzeczy. Częściowo chora Polska. Ale tutaj jest zdrowo.
Niech pan zobaczy. Cieszymy się, bo my już jesteśmy starsi ludzie. Wy jesteście młodzi. Ile tu jest młodzieży? Większość. I tak, z tego się cieszymy. To jakie jest Państwa nastawienie wobec obcokrajowców? Pozytywne. Dlaczego nie? Wszyscy są ludźmi. Okej. I to dotyczy każdej narodowości, czy są niektóre bardziej takie lubiane, czy nie? Myślę, że bardziej niektóre są lubiane, a niektóre mniej. Wiadoma rzecz. Okej. A co Pani myśli o tym, że teraz wydłużono czas, żeby zdobyć obywatelstwo tam od 8, 5 do 15 lat? Myślę, że to powinno być tak jak w pozostałych krajach Unii Europejskiej. Ja nie wiem, jakie są tam te terminy, ale myślę, że trzeba rzeczywiście dać trochę więcej czasu. Уже падчас монтажу гэтага відэа мы зразумелі, што варта будзе дадаць спецыяльны дысклеймер. У гэтае відэа патрапілі ўсе адказы ад людзей, якія мы атрымалі падчас маршу. Мы падышлі прыкладна да 20-25 чалавек, і каля 10 з іх вырашыліся з намі размаўляць. Астатнія вельмі ветліва з усмешкай, але адмаўлялі. Я думаю, што шмат хто з вас спадзяваўся пачуць іншыя адказы, бо ўсё ж такі гэты марш арганізуюць правыя і ультраправыя польскія палітычныя партыі. Але як вы бачыце, ўсё было даволі пазітыўна. Але ці гэта азначае, што на маршы не было ксенафобных ці расійскіх антыімігранцкіх лозунгаў? Яны былі. Але, на мой погляд, гэта хутчэй гаворка пра пачатак маршу, дзе ішлі палітыкі і ультраправыя актывісты. У асноўнай жа масе мы побачылі сапраўды ветлівых, усмешлівых людзей, якія часта прыходзілі цэлымі сем'ямі. Насамрэч, я пабачыў таксама вельмі шмат іншаземцаў, і я не бачыў, каб яны адчувалі сябе ў нейкай небяспецы. То бок, агулам атмасфера на маршы была сапраўды святочнай. Людзі прыйшлі, каб проста святкаваць незалежнасць сваёй краіны. Калі вы даглядзелі да гэтага моманта, запрашаю на офлайн-запіс подкаста «Зроблена ў Польшчы» ў Кракаве у нядзелю 23 лістапада. Усе падрабязнасці будуць у апісанні пад гэтым відэа, лакацыя ў самым цэнтры Кракава. Да сустрэчы! І яшчэ адна справа. Калі ласка, падтрымайце падкаст «Зроблена ў Польшчы» праз Buy Me Coffee ці Patreon падпіскай на рэгулярны донат. Гэта дапаможа нам не толькі рабіць нашыя традыцыйныя выпускі па серадах, але і запускаць новыя фарматы. Дзякуй вам!